Karbi amek mate adak aputhak pherangke amei padopon. Paipai niphai phli arni aningkangsam porphai kethom apor malom District Press Club of Karbi Anglong asaihem along Robinson Teron pen ketokpon Karbi amek mate Karbi adak aputhak pherangke amei kepadopon. Pirthe adang along khei apharman khei suri do-an sitame lapusonsi lam ta lam pharo lam suri do. Lahai alamthe ketokji aphan ta prekjam alamthe pen prekjam adak mate amek do. Bonsitame Karbi akhei atum ke nonpu arni ta salajong alamthe alam pen ketokji aphan nonpu ta methang Karbi amek mate adak avelang. Laso ajoksi kechengsi ke Assamese adak pensi tokdunbomlo. Lapen aphi thu ke Roman adak pensi tokdunlo. Lapen nonpu ta Roman adak pensi tokponbomlo. Puvoiphit sitame methang salajong Karbi amek ta donangji pu matha parsikponsi Diphu Chephong Sajir amekar Robinson Teron ketok chepadoponsi pini pherangke amei kephaponsi rat athengno nangpaklangponlo. Pini kepaklangpon Karbi salajong amek mate adak kechok kechokche kele kelele do-an chepakengpon seroi lonang puta tokbang Teron asangho pen ningjepon. Nanglitum dak Karbi Anglong Press Club atum aphan achokka laso alam abangke, chokka alam kali. Ilitum Karbi Anglong, ilitum Karbi akhei atum script methang akhor mate methang amek labangso abang anuttin ta je paklang nang pu abang lo. Lapen chepaklangji pu chingvai batai dolo. Lapen aphrang ta banghini atum paklanglo tame incomplete pu ma nonpu ta inform rapri. Amatsi neli bangso akhor ketok, neli jongjong ketok kebor-i pining pen ningkan 21 lo. Aphrang ta neli press conference abang bi bilang ta paper media, khobor along, longri abirta along, longri along, thekar along, paper along aphrang ta paklanglo. Pen lahai akopi neli DC office along ta neli la aphrang ta memorandum neli pi. Lahai ta neli DC office along ta neli akopi submit damlo. Lasi pini abangke apor nangthang lasonlo. Jirpo jirpi atum mane atum vangsi labang press conference si nangli. Ane publicly mate rat athengno jai nangpo, paklang nangpo, nangmanlo. Lasi neli ta ning aronglo. Lapen neliphan, neli background nang, neliphan ta ning nangpathedun. Pen neliphan ning arongdun, kethe kedim atum do, warni. Apor lo de nangtumphan nangkali. Alang neliphan nangpilanglo. Ahem ke ingkum lote, ahem abranda sa nangji, anung abranda pu nangji, angkap ke anon pinangji ke mo. Tame ahem ke ingkum lote, anpar ke ajat ta klem lo pusi alang pu nang, budi nangpilo, lasi pini ke nanglitum athengno, mate rat athengno abang ke lo. Je Karbi akhor neli ketok, kosonsi. Laso akhor abangke, nelitum, neliphan interview nang-en batai pilo. Interview nang-en batai pilo, kachingvai batai batai lo, ta pini abangke openly vanglo. Lasi bangso akhor si nangtum nangpaklangpo. Neli ke computer along software kedo pini pu kade nangpaprint ta heno la. Aphrang ta neli bangso aphuthak aphan tangka hanglo, 5 lakh nang sanction lo. Ta neli atangka longle. Lake DC office along mati chotpo detlo. Atangka sanction ko bangso jontro along PCM, MP dosi nang sanction. Ta neli atangka longle. Lalo, lasi non bangso akhor abangke neli DC office ta neli akopi pidam kang. Lasi akopi ke lahenlo. Lason la amber ketok ke lahenlo. Okay. Mek 26, mek 46 do. Pen dak ke capital letter, tangka small letter do ave. Pen ketok abangke akhor pacheng tok pulote, itum ke English tokra pulote English mate la English amek sonthot lasonsi ingkok-i he. Tame labangke pen ke la mek thompi amek abang do, lake pine Hindi amek nang, Assamese amek nang. Sitame angton amek abang abangke lake English amek pensi prai ketok pacheng tame lo. Pen non bangso amek abang, bang 13 bang amonit si tok theklo. Amen si tok theklo. Lalo, lason lo. Si nangtumphan nangpachini ke la, la, la. Labang ke kim pu pu, labang ke ke, kim pu abang ke throk ke. La kim pu abang ke lake ke e ko tolo pu ke. Ako lake kim pu pu, lake T lo. Labang kim pu pu, labang ke TH lo. Ako lake kim pu pu, labang H lo. Ako lake cream, cream, sim, rim pu pu, lake rim pulo, lake sim. Ke lake sum, ako la M ako mum pu pu. P, J, E, lake, lake jai, lake lo. Klong, bon, klong, bon, don, no, o. Him, him, hun, bo, bo. I, he, he, ngai, o. Ako lake kong pu la, NG, NG apotlo, lake kong pu pu lo, lake NG apotlo. Ako la O ta lo, kok than pen lake O ason kedam. Pen la O ason pu apok than pen aber lo singthur lake ako, emne U asonsi, U aphan asonsi lo. Ako la U ason ke lake A, A lo, A lo. Ako sula sedam. Anpen ako la U ason pa angbong padukok nang ke Karbi alam ketok pachok lem, pachok lemji pulote, kisuman akhor English along kave, Assamese along kave akhor ta nangkok mati. Punctuality pu English pu la pongket jadi, kisuman pongket. Ako lahai lake, O, U, la apa tu bawa ame ke son bilang, O, U, U, lake ba. Ba mane lake akhir, warna jadi, ako la ma la kong lake question mark la, question mark lake, question mark lake. Lake full stop lo. Labang komat lo, labang full stop. So, ini, lasi ketok abang ke, la Karbi Anglong tame lasonsi tok. Lasi, abostu la, ene, la, Karbi akhor akitap non dobok non kaserong ketok, kim lakha pu do mati. Kim lakha pu do, lapen pai lakha pu do, lapen ako LP school kitap abang ke, pu do. Lahai kitap, kitap ason ko, sino la Karbi, ame, ko kitap ame, ko dak alam lo. Karbi akhor ke non lasonsi si, press meet along non, non ke lamet amei. Lapen ke la press meet, second press meet kali dia pa, non ke kipu ki, dak ane ka pronunciation, non abang dak pronunciation ma to kita mati. Mesti lake ke, dak kim ke K lo, kim ke KH lo, lapen la tim abang ke T lo, maksud dak ke patlang to. Kita mesti lake putih pun dak ke tim, kim, tim, tim, dim. Rim, rim, sim, sim, putih dak ke putih. Pasti labangso kipuhi abang dak abang ke ame pronunciation abang dak tok ke dak. Tangte next abang ke la primary, mane class 1, class 2, mane kubatan kali lo. La primary section abang sa, nursery atum aphan akitap abang ke non ke di nangkok si, tok si, press meet patun second lang. Tapi pini abang ke just introduce abang ke, nangtum tok patlang si akhor lahai abang ke. Ini la tetap. Tumi dik setting lai lang. La non kachetokji, central government kachetokji pu asong atum ta alangtum rai ko, itum chingvai lo. Ye non ma chingvai lo, so alam nang keponji kenangsot. La Karbi script, lapen Karbi language alam dak, itum lo pasu, pasuriji aphan kachingvai lo, agenda lo. Lahai non dak kenangsot lo, lasi nangji. Ajat nang ambe. Bangso pherangke amei along Hemchandra Teron ta chetongdun. Rajiv Rongpi report, Karbi Daily News.